Anam-babamnı ne vaqıt eviñizge yollayım? Amma da sıbırsız ekensiñ. Naz başlandı 75-nci senesi, öyle de bitmey. O handa otura. Handa ne deseñ otura, adam birinci kere barıp körse Ülgerlikni, yüregine qoya, soñ o hastalıq degende, o uje taşlama iç bir ilâc yoq. Ne deseñ, birinci ayaqlar yüre, yürek sağlam işley, i özüñ duyasıñ, çto mende taqat bar, men artta qalmayım, men ögge yürem. Altı-yedi yaşta babam yanına otura edim, babam ogorodlardan işten çıqıp aqşam üstü otura edi, bütün aqaylardan ebet episi öz köyün maqtamağa başlay edi. Bu, babam öz köyün, o aqay öz köyün, öyle etip bütün Qırımnıñ köyleriniñ naz manzaraları nasıl olğanlarını men ufaq olıp eşitip, indemey eşitip otura edim. Qayerine barmasañ, öz liderligi bar, öz vaqtını baarde, yazda em küzde türlü-türlü yerlerni bilmek kerek. Eñ sevimli yer, koneçno, ebet, Türkiye yela. Ne deseñ, o Türkiye yela özüne bütün dereklerni köresiñ anda, töpesinen köresiñ, i köylerni töpeden köresiñ. Başlama töpege köterilgende yüregiñ başqaca çalışa, nefes başqaca çalışa. Bütün organizmiñ başqaca o kün başlay işletmeye öz-özüni. Ne deseñ, quru suv içmeye isteysiñ, yahşı suv kite. Bir kere körip körmeye ülgerligini, soñ añlarsız.